Takoktei bukhuk song norok amai ingmani sawi mankana kebo amai wngkhe bini sago bwsak kormo sawo tei mokolbo kormowi rumunai swtui kormo swtuinai tei chana muchungya bo wngnai bohog rak sawi sanai abo hairok teibo sijakmani tongo afruo dakti no hamrwnani naiya khe langma bo ariwi mano amai ingmani chini sago jephru thuyo tongnai bilirubin 1.0 ni simi 1.5 ml deciliter ni slai kwbang bangkheno amo hai amai wngnani chengo tamo khe abo kaisa virus ni bemar hepatitis ni simi wngmani se thuyo tongnai bilirubin bangkheno abo khimani logi baksa ongkhorwi thango phiya jephru chwng salawaisa kaham khe khiya wngkheno bilirubin tongrogwi paio haikhe amai hapnani chengo takoktei bukhuk song amai hapkhe tabuk chwng tamo khlainai hinba keboni chwrai kwtal achai khe hepatitis A hepatitis B vaccine rwnani nangnai puila talo waisa tei waisa hwnkhe tal 2 o abo haikhe eba tal dogo waisa rwnani nangnai kebo amai wngwi tongkhe bo kaham khe salbrum brum twi kwkruk kaham khe nwngnani nangnai tei salowaisa khinani loi khlainani nangnai tei salbrum brum kaham khe jora twi tukunani nangnai saf suthra tongnani nangnai abono kwrwi bwthai rok kwbang kuk chanani nangnai tei paithago hwnkhe obo hai norok jotono sawi mano muimasing eba khokleng aboni bwlai no mochomsa kaham no kholi nai abono kaham khe hului bini bwtui no salowaisa khe hati barsa nwngnani nangnai haikhe takoktei bukhuk song norok aswk jora amai ni kok no khwnawi tongma bai belai no hambai norok o channel ni kwtal wngwi tongkhe subscribe khlainani tapokdi tamo khe video upload wngmani logi no nini thani phaiwi sakpainai jotono no sak kaham tongdi hambai।